A sopra de sa Sardigna condizione de chelu nuilu attretoso che in aumento de sa nuvolositade associata a precipitazione attretoso fintasa a carattere de rovesciu o temporales che in cumulator moderatoso in sa banda occidentale. Ventoso a sun cumenzu debiles o moderatos de sa banda sud-occidentale in infortiu sensibile già de su menzanu, fintasa forte a singiriu de sas costas. A su zero tendene a si ponere de sa banda occidentale e nord-occidentale, in fortios fintasa a burrascas in sas costas nord-orientales e in su notte. Marer movidos o metamovidos che in movimento de sas ondas in aumentu progressivu, fintas a bulottatos in sa banda occidentale. Temperaturas minimas in falata lizzera, Casteddu 10, Tattari 9, Nuggoro 6, Aristanis 9. Temperaturas massimas in falata lizzera, Casteddu 9, Tattari 6, Nuggoro 3, Aristanis 8.